Mami, regresé. No me digas que tú estás lo mismo con Dego, el hijo de mamá gallina. Ay, chicha, yo me muero. Ay, se ve inocente. ¡Pero qué malo! ¿Usted cree que ese plan funciona, mamá gallina? Pues claro que sí, déjame eso ahí, tú verás ahora. ¡Juan! Voy a hacer lo que sea. Vámonos, Juan, que tú eres mi novio. Mami, regresé. No me digas que tú estás lo mismo con Dego, el hijo de mamá gallina. Pero Heriber, muchacho, tú sí me hacías falta. Mira qué flaca estoy. No me cambie la conversación, que yo estoy brechando para los lados de mamá gallina, a ver si Dego salía. Mira, muchacho, olvídate de eso. Ya debo estar comprometido. Mejor ven que te tengo un morito aquí. Mami, ¿qué tú estás haciendo? Aquí buscando gorgojo. Pues para el colmado. Está bien. Débora, papi lindo, ven que te quiero preguntar algo. Dígame, chicha. Débora, si por casualidad, por cosa de la vida, tú me pierdes para siempre, ¿qué tú harías? Ay, chicha, yo me muero. Ay, se ve inocente. ¡Pero qué malo! Mamá gallina, ¿y qué se te perdió? Buscando gorgojo que estoy. Porque encuentre mucho. Chicha, ¿y cuándo va a ser? Eso es fácil, viejo, de continuar cuando las ranas echen pelo. Eso es fácil, déjame ahí para arriba a ver si encuentro una que tenga pelo. Sigue soñando, que soñar no cuesta, pero la mujer buena como yo se tiene que cotizar, mi amor. Oye, mami, yo tengo algo que hablar contigo. Mira, yo he estado pasando he tenido que ir a médico, a psicólogo, porque es que yo no acepto que tú estés con muchachos de la misma edad mía, que pueden ser mi hermano. Pues sal de esa depresión porque yo sé que soy tu mamá, pero yo me siento como una chamaquita. Mira, mami, tú tienes que dejar eso, porque tú tienes que buscarte un hombre de tu edad. Mira, Juan, ese es un hombre trabajador y él está por ti. Heriber, pero es que tú no puedes juntar una perla con un gorfín. Oye, mami, eso da pena, que en vez de tú aconsejarme a mí, tenga que ser yo que te aconseje. Hola, mamá gallina, estoy de vuelta. Hola, Heriber. Pero ¿cuánto tiempo? Qué bueno que está de vuelta. Sí, pero últimamente no me he sentido bien porque usted sabe el problema de mami, el hijo de usted. Yo necesito ayuda de verdad con mami y eso. Bueno, yo estoy dispuesta porque a mí me conviene que ella me deje mi hijo tranquilo, ¿tú entiendes? Pero usted que tiene más experiencia que yo, ¿qué solución se le puede buscar a eso? Espera, déjame utilizar mi psicología. Ya la tengo. Pero ven acá, si el papi lindo dice que él se muere si él me pierde, ya yo sé lo que voy a hacer.
¿Usted cree que ese plan funcione, mamá gallina? Pues claro que sí, déjame eso ahí, tú verás ahora. ¡Juan! Dime, mamá gallina. ¿Y ahora te caminar? Eso es lo que está a la moda. Bueno, si tú lo dices. Juan, te tengo una propuesta. ¿Pero cuál? Mira, ese niño da pena. Mira, ve cómo él se ve, mira. Él está sufriendo. Él está pasando una depresión muy grande. Y lo vamos a ayudar. Pero él se ve bien flaco, sí. Sí, por eso mismo, vamos a ayudarlo. Ayuda porque tú te gusta ayudar a la gente. Pero dime cuál. Mira, Chicha. Desde que te hablé de Chicha, yo sabía. Velo ahí, tú sabes que iba. Mira, yo necesito que tú me enamores a Chicha como nunca. Me camine como de igual. Sí. Entonces la barriga, tú le escondes así para atrás. Vamos allá. Y vamos a hablar con Chicha, porque esto hay que solucionarlo. Vamos a ver qué pasa, que nadie sabe. Y esta comisión. No es así, no camine así. Es un de la barriga. Ahí ve. Chicha, la buenona, la mejor. ¿Y qué es lo que tú quieres con esa carita y esa confianza? ¿Quién te la dio? No, Chicha, oye, ¿qué es lo que pasa? Nosotros necesitamos que tú des una oportunidad, Juan. Porque ese muchacho está sufriendo. Y tú sabes que Edward ya está comprometido. ¿Entendiste? Por favor, mira, piensa en tu hijo. Mira a Juan, que da la vida por ti. ¿Cómo es que tú no te puedes poner a pensar en Juan? Mira. Ay, qué lindo. Ay. Ve. Él está bonito, se ve a veces. Mira, mamá gallina, déjate de estar de papelera dándome esa labia a mí, que yo por mi hijo voy a hacer lo que sea. Vámonos, Juan, que tú eres mi novio. Te dije, lo que mamá gallina no logra, no lo logra nadie. Gracias, mamá gallina. Chicha, yo estoy tan feliz que mañana mismo, si tú quieres, nos casamos. Cógelo al paso, viejo descontinuado. Débora, papi lindo, te presento a mi novio Juan y nos vamos a casar mañana. Ay, qué bueno, así no tengo oposición con Talía. Pero pensándolo bien, yo termino los amores contigo. Sigue rodando, viejo descontinuado. ¡Qué mala! Para evitarte todas estas situaciones incómodas, recuerda que cada oveja tiene su pareja. Dios te bendiga. Mamá gallina, ¿y qué estás buscando? Buscando gorgojo aquí. No, ¿qué se te perdió? ¿Qué se te perdió? Pues está bien. Débora. ¡Qué malo!